ala alihi wa ashabihi wa mawalah Hadirat ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala uh, Alhamdulillah puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Di tengah <coughs> kesibukan kita semua Allah memberikan kita kesempatan untuk bisa berkumpul dalam rangka untuk <coughs> mempelajari uh, syariat kita dan apa yang ditorehkan oleh Alimah bin al rahimahullah dalam kitabnya ad -Da wa daw'a tentang bahaya-bahaya atau dampak-dampak buruk dari kemaksiatan. Yang dampak-dampak ini hendaknya kita baca ulang-ulang, kita hadirkan dalam diri kita <coughs> agar kita kuat dalam meninggalkan kemaksiatan dan tidak berani mendekati kemaksiatan. Karena kita hidup di zaman yang faktor-faktor maksiat begitu banyak. Hal-hal yang buat kita terlena begitu besar, kesenangan-kesenangan di depan mata bahkan dalam genggaman tangan. Sehingga seorang kalau tidak merenungkan akan bahaya dampak maksiat terkadang dia mudah terjerumus dan memandang remeh maksiat yang dia lakukan. Uh, masih banyak sekali dampak maksiat yang disebutkan oleh Ibn Qayyim rahimahullah namun pada kesempatan ini kita ringkas beberapa poin ya agar kita bisa masuk pada bab berikutnya. Silakan buka halaman 33 Faslun min asadidz dzunub wal ma'asi fil fasal halaman 33 tentang dampak dosa-dosa dan maksiat di atas muka bumi. Beliau berkata wa min athari dzunubi wal ma'asi di antara dampak-dampak dosa-dosa dan kemaksiatan annaha tuhdithu fil ardi anwa'an minal fasadi fil miyahi wal hawa'i waz zuru'i was wal masakin. Bosnya dosa-dosa tersebut memunculkan di atas muka bumi berbagai macam kerusakan. Kerusakan yang mengenai air, udara, Uh, Tanaman-tanaman, buah-buahan, bahkan tempat-tempat uh, hunian Qala ta'ala al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas Li yudhikohum ba'dal ladhi amilu la'allahum yarji'un Telah nampak kerusakan di daratan maupun di lautan Akibat ulah perbuatan tangan-tangan manusia Allah nampakkan kerusakan tersebut Li yudhikohum Agar Allah membuat mereka merasakan Ba'dal ladhi amilu Sebagian dari dampak yang mereka lakukan La'allahum yarji'un Semoga mereka sadar ini dalil yang sangat tegas bahwasanya seluruh kerusakan yang terjadi atas muka bumi terkait dengan air, terkait dengan udara, terkait dengan tanaman, terkait dengan buah-buahan, terkait dengan lokasi hunian, semuanya adalah akibat maksiat. Mungkin seorang ketika bermaksiat dia tidak menunjukkan ini. Apa sih saya? Saya cuma satu orang bermaksiat. Apakah maksiat saya akan pengaruhi kejadian atau peristiwa-peristiwa alam? Yang berfikir seperti itu mungkin bukan kita sendiri atau bukan dia sendiri. Semua orang melakukan maksiat tidak tidak memikirkan akan hal ini tapi ter, ketika terakumulasi begitu begitu banyak orang bermaksiat maka terjadilah apa yang yang terjadi terjadi apa yang yang terjadi kerana ketika terjadi uh, malapetaka bencana nasihat yang paling terbaik adalah segera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala namun uh, kita dapati <coughs> hampir jarang ada dai dai yang berani menyampaikan akan hal ini ketika terjadi kerusakan bencana malapetaka wabah mereka selalu kembalikan kepada sebab-sebab duniawi. Ini adalah perkara biasa. Ini karena pergantian musim. Ini karena ini, ini karena anu. Ini karena pergerakan lempeng uh, kerak bumi, tabrakan dan macam-macam tabrakan lempeng kerak bumi, pergeseran sehingga tidak dikembalikan kepada akibat dosa-dosa yang yang dilakukan. Ya. Padahal sudah jelas Allah menyatakan tidaklah ada kerusakan di atas muka bumi di, dar di daratan, di lautan kecuali akibat perbuatan-perbuatan manusia. Maka ini adalah menunjukkan dampak maksiat yang bukan hanya uh, mengenai diri kita sendiri bahkan bisa berdampak secara secara umum, berdampak secara umum. Maka uh, ketika timbul malapetaka atau bahaya, maka ini menandakan bahwasanya banyak orang yang sudah terjerumus dalam kemaksiatan sehingga Allah munculkan kerusakan-kerusakan tersebut. Kemudian juga Ibn Qayyim berkata wa min ta'thiril ta ma'asi al ardi dan di antara dampak maksiat di atas muka bumi ma yahillu biha min al khasfi waz zalazil wa yamhuku wa, wa barakataha apa yang uh, menimpa di atas muka bumi berupa al khasf al khasf itu lengser ya begitu lengser orang tenggelam dalam bumi waz zalazil itu gempa wa yamhaku barakataha dan Allah menghilangkan keberkahan bumi itu sendiri Waqat marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala diari Samud Dalam hadis yang sahih Rasulullah sallallahu pernah melewati lokasi hunian kaum Samud yaitu kaumnya Nabi Saleh yang bermaksiat kepada Allah yang menyembelih ontanya Nabi Saleh. Famana ahum min dukhuli diarihim. Maka Rasulullah SAW melarang para sahabat untuk masuk ke dalam hunian mereka, lokasi hunian mereka illa wa hum bakun kecuali masuk dalam kondisi menangis. Demikian juga min syurbi miyahim. Rasulullah SAW juga melarang untuk minum dari air sumber air yang ada di lokasi hunian kaum Samud tersebut. Wa min al-istisqa'i min abarihim demikian juga untuk mengambil air dari sumur-sumur yang masih tersisa di situ. Masih ada sumur-sumur, masih ada air. Rasulullah melarang untuk mengambil air dari sumur-sumur tersebut. Hatta amara an yu'lifa al-ajinu alladhi ujina an yu'lafa al-ajinu alladhi ujina bi miyahihim lin nawadhih. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh adonan roti yang sudah dibuat dari tepung, dari gandum dicampur dengan air, maka jangan dimakan tapi diberikan kepada Onta-onta dijadikan makanan hewan. Di takfir syukmil maksiyah ma karena maksiat itu punya pengaruh dalam air. Wakahdali kasyuk mudzunub fi naksir simar. Demikian juga buruknya dampak buruk maksiat yang menyebabkan kurangnya buah-buahan. Wa matarabihi min al afad dan juga apa yang kau lihat dari kerusakan-kerusakan yang ada. Sini Sangkarimul Khaib memberikan dalil bahwasanya maksiat uh, tidak terbatas hanya pada pelakunya saja bahkan berdampak pada lokasi hunian pelaku tersebut bahkan pelakunya sudah lama meninggal dunia bukankah kaum Tsamud sudah tewas sekian lama mungkin ribuan tahun sebelum Rasul dan para sahabat melewati lokasi tersebut namun ternyata dampak buruk masih tersebut masih ada di lokasi tersebut masih ada di sumber air yang ada pada di situ sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang sahabat untuk masuk la tadkhulu masakinakum la tadkhulu masakina qauman masakinalladzina dzalamu anfusahum ya, janganlah kalian masuk ke dalam tempat tinggal mereka. Ya. Ila ant, bakin kecuali kalian dalam kondisi uh, menangis. Antusibahum an yusibakum ma asabahum. Khawatir kata Nabi akan menimpa kalian apa yang telah menimpa mereka. Jadi sampai di sini disebutkan oleh para ulama, kalau seorang masuk di lokasi hunian yang pernah diadap oleh Allah Subhanahu wa taala, dia hendaknya menangis. Kenapa? Kalau dia tidak menangis, dikhawatirkan apa yang menimpa Kaum tersebut bisa menimpa orang yang masuk dalam lokasi tersebut, bukan azab. Tetapi bagaimana matinya hati, kerasnya hati, yang kerasnya hati bisa menyebabkan uh, azab di neraka jahanam. Bagaimana seorang tidak menangis melihat suatu kaum yang hebat, yang terkenal, yang pernah uh, megah di zamannya, yang bisa membuat uh, tempat hunian yang begitu indah, gunung-gunung uh, dipahat, dijadikan tempat tinggal, kemudian binasa gara-gara. maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidakkah itu membuat hati seorang menjadi takut kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka pantas seorang kalau lewat tempat itu harusnya menangis. Kalau dia tidak bisa menangis dengan dengan ayat Allah yang Allah tunjukkan di hadapan dia, dia tidak menangis berarti hatinya bermasalah. Kalau dia tidak menangis, Nabi mengatakan an yusibakum ma asabahum. Aku khawatir menimpa kalian apa yang telah menimpa mereka, itu matinya matinya hati. Ya. Oleh karenanya bayangkan maksiat yang begitu luar biasa dampaknya tidak hanya menyebabkan pelakunya saja bahkan sisa hunian pun masih memberikan dampak eh, kemaksiatan memberikan dampak kemaksiatan sudah kita singgung juga perkataan Ibn Kathir terkait dengan kaum nabi nabi lut yang Allah binasakan kaum nabi lut sampai jadilah eh, lokasi hunian nabi lut menjadi tempat yang tidak ada kehidupan kemudian menjadi tempat yang paling rendah ada yang menyatakan al-bahrul -Al Mayyid, laut mati yang yang menunjukkan dampak maksiat luar biasa bukan kepada pelakunya saja bahkan kepada penghuninya bahkan orang yang mau lewat saja bisa terkena dampak maksiat-maksiat tersebut. Maka seorang uh, waspada dari melakukan kemaksiatan karena maksiat punya dampak bahkan kepada bumi tempat dia tinggal. Tapi fasal berikutnya faslun eh uh, min batis dzunubi wal ma'asi di antara dampak-dampak atau hukuman-hukuman yang Allah berikan kepada pelaku maksiat. Di antaranya annaha tudfi'u min al-qalbi nar al-ghairah mematikan dalam hati uh, apa sinar sinar ghairah ghairah itu semangat beribadah benci terhadap kemaksiatan namanya ghairah allati hiya li kalhararatil wa salahi kal hararatil li jami'il badan yang bahwasanya cahaya atau sinar ghairah dalam hati itu ya semangat ber beragama uh, tidak suka dengan kemaksiatan itu adalah sumber kehidupan hati sebagaimana panas yang ada dalam tubuh kalau manusia matikan dingin tubuhnya panas dalam tubuh itulah sumber menunjukkan bahwasanya badan tersebut tubuh tersebut masih masih hidup falghairatu hararatuhu wa naruhu allati tukhriju ma fihi minal khabath wasifatil madzmuma gairah yang ada dalam hati itu yang panas itu bisa menghilangkan penyakit-penyakit yang ada dalam hati Sifat-sifat yang buruk di diusir oleh gairah, dibakar oleh gairah. Kama yukhrijul khabatal dhahabi wal fiddah. Sebagaimana alat pandai besi bisa menghilangkan karatan-karatan emas dan perak, kotoran-kotoran emas -kotoran dan perak kalau dibakar dengan alat pandai besi maka akan hilang kotoran-kotoran tersebut. Demikian juga al-hadid dan juga kotoran emas, perak maupun besi. Wa asyrafun nasi wa 'alahum himmatan ashadduhum ghairatan 'ala nafsihi wa khassatihi wa umminan nas. orang yang paling mulia, yang paling tinggi kedudukannya. Ya, ya. Orang yang paling mulia dan yang paling tinggi semangatnya adalah orang yang paling besar gairahnya terhadap dirinya, terhadap khasatih itu keluarganya, orang yang sekitarnya dan juga kepada keumuman manusia. Ya. Jadi kita gairah apa? Lihat, lihat ibadah semangat, lihat maksiat kita ada kebencian. Itu namanya gairah. Ya. Dan itu kalau ada sifat itu dalam diri kita itu bagus. Karena kalau ada keburukan akan diusir oleh gairah. Ya, ada keburukan. Karena dia dia suka dengan dengan ketaatan dan dibenci dengan kemaksiatan. Tapi kalau orang suka bermaksiat, itulah lama-lama redup, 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 redup mulai hilang. Lama-lama jadi biasa ya. Contoh misalnya sederhana, ada orang mungkin dia suka nonton film misalnya film Korea. <tuh>. Di situ lihat laki-laki perempuan pacaran, pacaran. Lama-lama lihat anaknya pacaran biasa aja. Dia sering nonton orang-orang pacaran. Lihat juga misalnya nonton film tersebut, Suami selingkuh, isteri selingkuh, lihat orang selingkuh biasa aja. Dalam film juga selingkuh biasa aja. Kenapa? Sudah sering dia melihat apa? Maksiat, sehingga gairah tersebut hilang dari dirinya. Tidak marah, tidak murka. Anaknya canda-canda sama laki-laki, dia cuek cuekin aja. Dia tidak tidak cemburu, dia tidak marah. Kenapa? Karena terlalu banyak maksiat yang dia lihat, maksiat yang, yang dia lakukan. Padahal kalau gairah sudah hilang, maka hati itu menjadi lemah lama-lama, jadi jadi mati dan racun-racun bisa masuk mudah dalam hati tersebut. Wa fi sahih dalam hadis yang sahih annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi bersabda di dalam sahih Bukhari dan sahih Muslim, la ahadun aghyaru min Allah, tidak ada yang lebih besar gairah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Allah lebih tidak suka kalau ada orang bermaksiat. Min ajli dzalika harramal fawahish. Karena Allah memiliki sifat gairah, Allah mengharamkan perbuatan-perbuatan keji. Ma dhahara minhu batan, perbuatan-perbuatan keji yang nampak maupun yang tersembunyi. Wala ahadun ahabbu ilayhi al-udhru min Allah dan tidak ada seorang pun yang lebih mencintai udzur daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah lebih suka memberi udzur. Min ajli dhalika arsala rusulahu mubashshirin mundzirin karenanya Allah mengutus para rasul untuk beri kabar gembira dan memberi peringatan supaya udzur supaya udzur hilang supaya hujah ditegakkan. Wala ahadun ahabbu ilay al-madhu min Allah wa min ajli dhalika athna ala nafsihi dan tidak ada yang lebih suka untuk dipuji seperti Allah. Oleh karenanya Allah memuji dirinya sendiri. Allah suka hamba-hambanya memuji Allah Subhanahu wa taala. Baik di antara yang jadi perhatikan dalam hadis ini adalah la ahadun aghyaru min Allah. Tidak ada yang lebih ghairah daripada Allah, makanya Allah mengharamkan perbuatan-perbuatan keji. Jika dalam diri kita masih ada kebencian terhadap maksiat, enggak suka lihat kemaksiatan itu masih hati kita masih hidup. Panas hati kita masih ada. Tapi kalau sudah hati kita mati, lihat orang maksiat biasa saja, dingin saja, ya, hambar saja ini masalah. Berarti kita terlalu banyak maksiat. Wa min uqubatiha di antara hukuman terhadap akibat maksiat zahabul haya alladhi huwa maddatu hayati alqalbi hilangnya rasa malu yang dia merupakan sumber kehidupan hati wa huwa aslu kulli khairin dan rasa malu adalah asal dari segala kebaikan wa dhahabuhu dhahabul khair ajma'ihi dan hilangnya rasa malu maka hilanglah seluruh kebaikan totalitas hilang semuanya wa fi sahih jadi dalam Sahih dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, Al Hayyu Khairun Kulluhu. Kebaik rasa malu adalah kebaikan seluruhnya. Kata Ibnul Qayyim, kalau seorang sering maksiat maka rasa malunya semakin berkurang, semakin berkurang, semakin tidak punya malu. Kalau semakin terus bermaksiat malunya hilang. Kalau malunya sudah hilang maka kebaikan seluruhnya hilang darinya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu juga bersabda inna mimma adrakan nasu min kalabin nubuwwatil ula di antara nasihat-nasihat yang didapati oleh masyarakat dari nasihat para perkataan para nabi sebelumnya artinya nasihat ini bukan dari nabi saja bahkan sudah ada sejak nabi-nabi sebelumnya idzam tastahif fasna'ma syi'tak kalau kau tidak malu lakukan yang kau kehendaki kalau tidak punya malu silakan lakukan apa yang kau kehendaki wal maqsud maksudnya ana dzunuba tudhaifu alhaya'a al abdi Sungguhnya dosa-dosa yang dilakukan akan meredupkan rasa malu dari hati seseorang dari hamba Hatta rubah man salah kamin hubil dan bisa jadi rasa malu tersebut keluar darinya secara totalitas. Hatta inna hurubah malah yata asarubi elminas bisu ihalihi dan bahkan bisa jadi dia tidak terpengaruh meskipun orang-orang tahu tentang buruknya kondisi dia, dia tidak ada masalah. Kalau orang kan kalau melakukan maksiat malu dilihat orang, orang melakukan maksiat malu didengar orang. Ini cuek aja, cuek bebek. Orang-orang tahu enggak ada masalah. Kenapa rasa malunya sudah sudah hilang? wala batilaihim alai dan dia tidak perlu orang-orang lihat dia apa yang dia dia lakukan bal kata ibnu qaim kathirun minhum yukhbiru an halihi wa qubhi ma yafalu bahkan banyak di antara mereka saking tidak punya malunya justru mengabarkan kepada orang lain tentang maksiat yang dia lakukan tentang keburukan yang dia lakukan bahkan dia bangga akan itu semua walhamiluhu ala dzalik ini perkara yang aneh ada orang kok bangga dengan maksiatnya cerita tentang maksiatnya kok bisa demikian faktornya adalah insilahuhu minal haya karena dia sudah lepas dari rasa malu secara totalitas wa idza wasala al abdu ila hadhihi al hal jika seorang hamba telah sampai pada derajat ini tidak punya rasa malu lam yabqa fi salahi matma'an matma'un maka tidak diharapkan lagi untuk bisa baik kembali wa minukubati dhunub dan di antara dampak dari maksiat annah tudifu fil qalbi ta'zimar rabb ini bahaya ini membuat hati menjadi lemah dalam mengagungkan Allah. Ini masalah sekarang kita hadapi. Kurang mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Orang kalau mengagungkan Allah, dia mendengar azan dia langsung berangkat untuk salat. Dia ada pengagungan mendengar Allahu Akbar, Allahu Akbar dia mengagungkan Allah. Mendengar ayat dilantunkan dia dia mendengar. Ada pengagungan terhadap Allah. Mendengar hadis kalau Rasulullah sallallahu maka dia serius mendengar. Ini utusan Allah yang sedang berbicara. Ya. Ya. Tapi itu mulai redup, mulai hilang. Dan itu bahkan menimpa se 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 kepada sebagian para pelajar yang belajar agama, belajar materi, ngerti teori, tapi pengagungan terhadap Allah kurang, malas-malasan, ibadah malas, bangun malam malas, ya, dengar adzan asal-asalan, nanti sudah komat berkomen buru-buru pergi ke masjid. Ini menimpa banyak orang. Bisa jadi karena maksiat yang mereka lakukan, karena kalau maksiat dilakukan, pengagungan terhadap Allah semakin berkurang, semakin berkurang, ya mendengar azan seperti biasa-biasa saja padahal panggilan dari Allah Subhanahu wa taala. Wa tudifu wa qarahu fil qalbi abdi wala dan akan meredupkan melemahkan keagungan Allah dalam hati seorang hamba dan pasti terjadi. Orang yang maksiat pasti pengagungan ini terhadap Allah semakin semakin kurang, semakin kurang. Sya'a am aba, dia mau atau tidak mau pasti pengagungan terhadap Allah berkurang. Walau tamakkana waqarul waqarullahi wa azamatu fi qalbil abdi lamata jar'a ala ma'asihi. Seandainya kalau pengagungan Allah benar-benar bercokol dalam hatinya, terpatri dalam hatinya dan keagungan Allah, kebesaran Allah terpatri dalam hatinya, maka dia tidak akan berani melakukan kemaksiatan. Semakin dia berani bermaksiat, pengagungan kepada terhadap Allah semakin semakin turun. Semakin turun. Jika dia jadi akhirnya ibadahnya kelihatan ya malas, tidak semangat ya. Dia karena kenapa? Karena kurang mengagungkan Allah Subhanahu wa Ayat-ayat dibaca dia cuek-cuek aja, hadis dibaca dia cuek-cuek saja. Dia lupa bahwasanya firman Tuhan. Dia sedang mendengar firman Tuhan, Tuhan adalah penciptanya yang menentukan nasibnya, yang memberi rezeki kepadanya, yang menghidupkan matikannya, tapi tidak ada pengagungan. Kenapa? Karena sering bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita loncat uh, halaman halaman Wa min uqubatiha dan di antara dampak dari bermaksiat kepada Allah annaha tudhifu sayral qalbi ila Allah wa daril akhirah melemahkan perjalanan hati menuju Allah dan hari akhirat. Hati sudah berjalan terus menuju Allah, menuju akhirat. Semakin fokus kepada hari akhirat, semakin mulai meninggalkan dunia. Orientasinya semakin terfokus kepada akhirat, dunia semakin dia gampangkan, semakin dia lemahkan. Dia terus berjalan menuju Allah, semakin dekat dengan Allah, tiba-tiba dia maksiat-maksiat, maka akhirnya memperlambat. Mulailah dia mulai mundur marah kepada dunia. Mulailah dia semakin jauh dari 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 Allah Subhanahu Wa Taala. Saya kemarin tadi malam baru ngobrol sama sebagian kawan tentang bagaimana nasib sebagian anak-anak kita yang belajar. Bayangkan anak, -anak masuk pondok. 10 tahun, 15 tahun belajar hafal Quran, kemudian dia maksiat, nonton film se sejam film enggak benar, rusak semua yang dia lakukan. Perjalanan dia menuju Allah hancur seluruhnya gara-gara tonton yang tidak benar. Ya. Bagaimana seorang wanita yang soleha, seorang laki yang soleh, sudah selama ini berjuang salat malam, kemudian dia bikin hubungan yang tidak benar, selingkuh dengan dengan yang tidak halal baginya, rusak semuanya. Perjalanan dia yang dia sudah perjuangkan, sudah mendekat sama Allah, sebentar lagi dia sudah luar biasa, hancur semuanya. Gara-gara syahwat sesaat yang dia inginkan. Rusak. Bayangkan orang tiap hari baca Quran, lihat Quran, nonton film Korea bersedih-sedih. Gimana enggak rusak? Rusak sehingga dia tidak mudah untuk dekat dengan Allah. Ya. Perjalanan menuju akhirat semakin lambat. Pikirannya mulai dunia, dunia. Mening dunia yang dia pikirkan dunia yang mubah, yang dipikirkan dunia maksiat. Dia mau cari ke sana ke sini mencari dunia maksiat, maka semakin jauhlah dia dari hari akhirat. Ini sangat berbahaya. Maksiat membuat kita perjalanan seorang menuju Allah, hatinya menuju Allah terhambat, melemah, bahkan bisa terputus. Fadzambu imma an yumital qalba maka dosa itu kalau tidak mematikan hati au yumridahu maradan makhufan maka bisa membuat dia sakit dengan sakit yang dikhawatirkan yang berbahaya au yudhafa quwatahu atau melemahkan hati tersebut wallabud dan pasti cuma tiga kemungkinan kalau seorang melakukan maksiat. Ketika berkemaksiat mikir pikir ya Allah saya sudah berusaha sudah berjuang kemudian mundur lagi. Ya Allah saya sudah. Kalau enggak hati mati, hati sakit dengan sakit yang parah atau hati tersebut lemah dari perjalanan yang menuju Allah Subhanahu wa taala hatta yantahi dha'fuhu ila al-asya'i thamaniyati allati ista'adha minha an-nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di antaranya lemahnya hati teraplikasikan dalam lapan perkara yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lapan penyakit yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlindung darinya. Apa lapan penyakit tersebut? Al-hammu wal hazanu wal ajzu wal kasl wal jubnu wal bukhlu wa dhala'u dhala'u wa ghalabatu rijal. Di antara dapat masyad al-ham, gelisah melulu, al-hazan, al-huznu, hazanu -hazan atau huznu, dua-duanya boleh sedih al ajzu ketidakmampuan al kaslu kemalasan al jubnu penakut al bukhlu pelit dhalaud dain terlilit hutang wa batu rijal dikuasai oleh para lelaki wa kullu thnain minha qarinan dan dua perkara dari masing-masing ini adalah dua yang saling bergandengan jadi kalau orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala ya dia mudah menghadapi ini semua, ya. Dia tidak selalu, tidak hidup tidak selalu gelisah, dia tidak selalu sedih. Kenapa dia punya takwa? Bahkan berbagai macam uh, problematik yang dia hadapi, dia tetap tegar. Kenapa dia punya hati yang kuat? Dia punya hati yang kuat. Allah beri kekuatan pada hatinya. Begitu banyak problematika, dia tegar. Dia sedih cuma sesaat, kemudian dia bisa tegar kembali. Kenapa hatinya kuat? Beriman kepada Qadarullah? ya. Dia tidak malas-malas, kalau malas cuma sebentar, kemudian dia kuat lagi. Tapi kalau hatinya lemah, sudah. Kalau gelisah enggak hilang-hilang kegelisahannya. Kalau sedih tidak hilang-hilang kesedihannya. Kalau tidak mampu tidak mampu, kasal malas-malas-malasan terus. Baca Quran malas, ini malas, itu malas, ini malas, itu malas. Nonton Korea rajin. Wal jubnu wal bukhlu, takut jadi penakut, jadi pelit dan seterusnya. Wal maksud. intinya anna dhunuba min aqwal asbabil jalibah li hadhi thamaniyah sungguhnya dosa-dosa merupakan faktor terkuat untuk menimbulkan delapan perkara yang buruk ini kama annaha min aqwal asbabil jalibah li jahdil bala wa daraki syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da sebagaimana ya bahwasanya dosa-dosa merupakan sebab terkuat untuk mendatangkan jahdil bala yaitu bencana atau musibah yang berat yang sulit dihadapi kesudahan yang buruk, ya. kemudian uh, yaitu kesengsaraan yang rendah, suil qadha, kesudahan yang buruk, dan tertawanya musuh. Wamin min, ak, min akwal asbabil jaliba li zawali Demikian juga dosa-dosa, termasuk sebab terkuat, faktor terkuat, yang bisa mendatangkan hilangnya nikmat Allah. Wa afiyatihi, keselamatan berubah menjadi ketidakselamat. Wa faj'ati mendatangkan tiba-tiba hukuman Allah yang datang dengan tiba-tiba wa -tiba, jami'i sakhatih dan juga menyebabkan seluruh kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibu-ibu yang Allah Subhanahu. Ibu-ibu kalau gelisah melulu, ini berarti suka maksiat. Sedih melulu, itu juga Pak, berarti suka maksiat. Malas melulu, juga suka apa? Maksiat. Periksalah diri masing-masing. Kalau lihat Sopi semangat, <laughs> Kalau suruh baca Quran, enggak semangat semangat. Buka tetap lagi buka tak lagi. Lihat WhatsApp semangat. Ya. Ini kita cek diri kita masing-masing. Karena itu dampak-dampak maksiat. Segera perbaiki diri sebelum hati semakin rusak, semakin lemah, semakin enggak kuat. Dan benar-benar bukan kita aja kita perhatikan anak kita juga anak, -anak kita. Ini zaman sekarang berat. Ya dengan adanya berbagai macam medsos, TikTok. Subhanallah berat. Musim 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 kemarin musim pandemi. Anak-anak mulai belajar dengan belajar jarak jauh. Dikasih HP. Bikinlah grup, grup untuk belajar. Grup wali murid. Anak-anak juga bikin grup. Di situ disebarin film Korea. Nonton di antara mereka. Mengerikan ya. Apa yang sudah diperjuangkan selama ini bisa hancur dalam waktu sekejap ya maka waspada waspada diri kita dan juga waspada anak-anak kita betapa banyak wali murid yang mengeluh hanya di pondok luar biasa masuk di sekolah biasa joran-joran joran-joran laki-laki maupun perempuan mengerikan mengerikan Wamin min uqubati dan di antara dampak-dampak dosa atau hukuman bagi pelaku dosa annahatuzilun ni'am wa tahullun niqam dia menyebabkan hilangnya kenikmatan-kenikmatan wa tuhilun -kenikmatan, niqama dan mendatangkan bencana-bencana. Nikmat yang ada hilang diganti dengan bencana-bencana. Waqad qala -bencana. ta'ala Allah berfirman, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum katsir." Musibah apapun yang menimpa kalian itu akibat ulah perbuatan kalian dan Allah maafkan banyak dari dosa-dosa kalian. Artinya apa? Kalau Allah timpakan setiap maksiat yang kalian lakukan, Allah timpakan musibah, hancurlah sehancur-hancurnya kalian. Tapi Allah beri dampak sebagian saja. Itu masih banyak yang Allah maafkan. Tidak semua maksiat yang kita lakukan langsung berdampak seketika itu juga. Hanya sebagian. Banyak yang Allah wa ya'fu an katsir dan banyak Allah maafkan. Itu pun sedikit yang kita lakukan. Artinya banyak yang Allah maafkan, sedikit yang Allah timpakan dia sudah mengerikan. Wa qala ta'ala, "Dzalika bi Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma Yang demikian itu karena Allah tidak akan merubah nikmat yang telah Allah berikan kepada suatu kaum. Artinya apa? Hukum asal kalau Allah sudah kasih kenikmatan, kenikmatan tersebut tadum, langgeng. Hukum asalnya demikian. Allah kan nikmat-nikmat tersebut langgeng harusnya. Kenapa Allah rubah? Allah mengatakan Allah tidak akan merubah nikmat yang sudah Allah berikan kepada suatu kaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sampai mereka merubah kondisi mereka. Mereka maksiat-maksiat baru nikmat tersebut lengser sedikit demi sedikit. Sampai akhirnya dicabut diganti dengan kesengsaraan. Wa qala ta'ala, Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sebenarnya Allah tidak merubah kondisi suatu kaum yang tadinya di atas kenikmatan. Allah tidak rubah menjadi kesengsaraan sampai mereka merubah diri mereka sendiri. Wa idza arada bi biqaumin su'an fala maraddalah. Kalau Allah sudah berkehendak keburukan pada suatu kaum maka tidak ada jalan keluar. Tidak ada yang bisa menyelamatkan mereka. Wa laqad ahsanal qa'il. Sungguh indah perkataan seorang penyair. Dengarkan ibu-ibu. Idza kunta fi ni'matin far'aha. Jika engkau dalam suatu kenikmatan maka jagalah fa innal ma'asiyatu zilun ni'am sungguhnya maksiat-maksiat itu menghilangkan kenikmatan-kenikmatan wa -kenikmatan. hutha bi ta'ati rabbil ibadih. jagalah ikatlah jagalah ketaatan jagalah kenikmatan-kenikmatan yang kau rasakan dengan ketaatan kepada rabbil ibad fa rabbul ibadi sari'un niqam ingatlah bahwasanya rabbul ibad yaitu Allah subhanahu wa ta'ala sang pencipta seluruh makhluk sangat cepat siksaannya wa iyyaka wa dhulma mahma stata'ta waspadalah engkau jauhilah kezaliman semampumu semaksimal mungkin jangan mendzalimi siapapun fa dhulmul ibadi syadidul wa sungguhnya mendzalimi hamba-hamba Allah merupakan dosa yang sangat berat wasafir biqalbika bainal wara Perjalah dengan bersafarlah dengan hatimu yaitu lihatlah sekelilingmu di antara manusia-manusia yang ada litubsira atsarahu man qad -dhulam agar kau melihat bagaimana akibat dari orang-orang yang berbuat kezaliman fatilka masakinuhum ba'dahum lihatlah tempat-tempat sisa-sisa tempat hunian mereka setelah mereka tiada syuhudun 'alaihim wala tattahim bahwasanya itu menjadi saksi atas perbuatan uh, mereka akibatnya mereka binasa dan masih ada sisa-sisa tempat yang mereka huni tersebut wa makanasyai'un 'alaihim adhar minadh-dhulmi wa huwal ladzi qad qasam tidak ada yang lebih memberi mudarat kepada mereka seperti kezaliman yang mereka lakukan itulah yang telah mematahkan punggung mereka fakam tarakum min jinanin wa min kusurin wa ukhra alaihim utum betapa banyak kebun-kebun taman-taman yang indah yang mereka harus tinggalkan akibat mereka dibinasakan oleh Allah mereka punya kebun-kebun wa min kusurin mereka punya istana-istana wa ukhra alaihim utum demikian juga lokasi-lokasi yang sangat bangunan-bangunan yang tinggi semua mereka tinggalkan mereka binasa karena maksiat yang mereka lakukan ya Bi, sulubil jahimi wafata naimu wa, na wa kana alladhi nalahum kalhulmi ya maka mereka pun dibakar dalam neraka jahanam dan lenyaplah kenikmatan yang harusnya mereka dapatkan dan mereka apa yang telah mereka rasakan di dunia berupa kenikmatan seperti hanyalah mimpi oleh karenanya kalau kita dapat nikmat dari Allah ada kebahagiaan alhamdulillah anak-anak anak-anak saleh dan saleha istri penyayang suami taat kepada Allah Subhanahu wa taala, itu nikmat hukum asalnya dia langgeng. Selama kita tidak merubah kondisi kita. Kapan kita rubah kondisi kita mulai hobi ini, hobi maksiat, maka akan berubah. Dan itu sangat cepat. Kata penyair tadi wa rabbul ibadi sari'un niqam. Sungguhnya rabbul ibad Allah Subhanahu wa taala sangat mudah untuk menggantikan kenikmatan dengan kesengsaraan. Maka jangan sampai keluarga kita menjadi rusak gara-gara kita. Kita egois ingin senang-senang, nonton yang tidak-tidak, bikin relasi dengan orang-orang yang tidak pantas untuk kita sambung relasi, kita selingkuh, ya. kita nonton yang tidak-tidak, kita zulimi orang lain, akibatnya berdampak pada diri kita dan keluarga keluarga kita. Karena hukum asal nikmat yang Allah berikan kepada kita, kalau kita takwa kepada Allah, maka dia akan langgeng. Kapan berubah berarti kita yang bermasalah wa min uqubatiha wa di antara dampak atau hukuman kepada orang yang bermaksiat mayulqihi llahu subhanahu minar ruubi wal khawfi fi qalbil 'asi yaitu rasa takut rasa ketakutan yang Allah lemparkan dalam hati orang bermaksiat fala tarahu il khaifan maruban tidak kau melihat dia kecuali dalam kondisi takut khawatir melulu fa inna ta'ata hisnullahi al a'zamu alladhi man dakhalahu kana minal aminin min dunia wal akhirah. Karena ketaatan kepada Allah adalah benteng pertahanan Allah yang paling agung. Siapa yang masuk dalam benteng tersebut, maka dia termasuk orang-orang yang merasa aman dari hukuman dunia maupun akhirat. Ini subhanallah, sebagaimana orang yang bertakwa kepada Allah diberikan ketenangan, sebaliknya orang bermaksiat kepada Allah diberikan rasa ketakutan. Itu dirasakan oleh orang pelaku maksiat. Ya. Alladzina amanu wa tatma'innu kulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul kulub orang-orang yang tenang ya beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala ketahuilah dengan mengingat Allah dengan berzikir kepada Allah dengan baca Al-Qur'an dengan ikut pengajian ya mengingat hukum-hukum Allah mengingat syariat-syariat Allah maka hatinya akan menjadi tenteram sebaliknya orang yang bermaksiat ada rasa takut meskipun dia di puncak kemewahan meskipun dia di puncak ketenaran ada rasa takut dalam dirinya takut takut sewaktu-waktu Allah akan menyiksanya takut ada khawatir ada yang menyakitinya. Kenapa gampangan kita kalau kita dunia, kalau ada orang punya bekengan di belakang, dia punya jenderal bintang tujuh di belakang, dia tidak pernah takut. Ada bintang jenderal bintang tujuh di belakang. Ya. Tapi kalau enggak ada jenderal bintang tujuh, ya, dia takut jangan-jangan ini ada musuh ada ini. Nah, kalau ada orang bertakwa kepada Allah, Allah sudah jamin kau masuk dalam bentengku yang terkuat. Enggak usah takut. Apa yang menimpa, apa yang pun yang menimpamu tegar dan sabar. Ya, dia tidak ada, meskipun problematika begitu banyak dia dia percaya diri karena dia tahu ada Allah yang melindunginya. Karena selama ini dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan seorang di pagi hari dia bangun misalnya, misalnya, di Jogja. Jam 4 dia bangun setengah 4 atau jam jam 3. Kemudian dia salat malam, dia berdoa kepada Allah. Kemudian dia berzikir istighfar, azan berkumandang, kemudian pergi ke masjid. Kemudian nunggu qomat dia baca Quran. Kemudian dia salat kemudian dia salat subuh. Kemudian habis salat subuh kemudian dia Uh, zikir pagi petang. Kira-kira dia merasa nyaman enggak? Nyaman, tidak ada rasa ketakutan, enggak ada. Enggak rasa ketakutan. Tapi bagaimana orang yang sebelum tidur nonton Korea terus tidur. Bangun sudah komat. Sudah cepat-cepat terus tidur lagi. Nonton macam-macam. Gimana hari tidak hati tidak gelisah? Di antara sebab kemaksiatan kegelisahan, tidak mungkin dihindari, pasti gelisah. Kita pernah dulu mungkin terjerumus dalam hal yang buruk. Kita merasakan hal tersebut. Bosnya kemaksiatan mendatangkan kegelisahan, hilang rasa aman dan tenram, rasa ketakutan. Allah yang kasih rasa ketakutan tersebut. Kenapa? Karena kita melanggar perintah-perintah Allah. Tapi kalau seorang bertakwa kepada Allah, saya sudah bertakwa sama Allah. Alhamdulillah, Allah berikan ketaufik untuk bisa solat subuh, berjamaah. Ya, kata Nabi SAW, Man salal fajar, fahuwa fi zimmatillah. Siapa yang salat subuh, dia dalam tanggungan Allah Subhanahu Wa Taala. Rasa tenteram aman. Hati menjadi tenteram. Tidak rasa ketakutan. Ada pun orang pelaku maksiat. Meskipun dia di puncak ketenaran, meskipun dia di puncak jabatan, meskipun dilindungi oleh bodyguard yang begitu banyak, hatinya pasti tidak tenang. Gelisah selalu. Takut inilah, takut lah, takut inilah. Takut kenapa? Maksiat yang dia lakukan. Baik, mungkin lihat bisa halaman 39. Hmm. Wahmin ukubatiha dan diantara dampak melakukan kemaksiatan an-nahatu nafsawan wa tuk uh, tukmi oha ya atau tukomi aha ya diantara dampak dari maksiat menjadikan jiwa menjadi semakin kecil dan semakin rendah waktu dasihan waktu hakirah mana yang sama ini semakin terinjak, semakin hina. Hati seperti itu. Hatta tasira asgara shayin wa akhkarahu. Maka jadilah bahwasannya jiwa itu adalah paling rendah dan paling hina. Hati ini menjadi semakin hina, semakin kotor, semakin rusak, semakin diinjak injak. Kama anna ta'ata tunammiha. Sebagaimana ketaatan menjadikan jiwa semakin besar. Watu zakihan, semakin mensucikannya watukabbiruha menjadikan dia semakin uh, besar. Qala Allah Taala Allah berfirman qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntung orang yang mensucikan hatinya. Wa qad khaba man dassaha dan sungguh merugi orang yang telah mengotori mengotori hatinya. Ini di antara dampak maksiat. Kalau orang maksiat dia semakin hilang kepercayaan diri, jiwanya semakin rendah. Dia rasakan tersebut. Dia merasakan kehinaan dalam dalam dirinya. hatinya semakin semakin kotor, mungkin orang semua menghormati dia, mungkin semua orang hormat sama dia tapi dia mendapat dalam dirinya kehinaan apa? kehinaan jiwanya. Mungkin dia bentak-bentak orang, mungkin dia maki-maki orang tapi dia rasakan dalam dirinya hatinya semakin hina. Kapan dia mulai ingat akhirat, hatinya tahu dia hatinya hina dan dina. Oleh karenanya, seorang ya jangan merendahkan dan menghinakan hatinya. Jangan merusak kesucian apa? jiwanya. Jadikanlah jiwanya jiwa yang mulia. dengan mensucikannya dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini hukuman yang didapati oleh setiap orang yang tenggelam dalam kemaksiatan. Wa min uqubatiha dan di antara dampak dari maksiat. Anal asi daiman fi asri syaitanihi wa sijni syahwatihi. Bahwasanya pelaku maksiat senantiasa berada dalam tawanan syaitannya dan menjadi uh, dipenjara oleh syahwatnya. Jadi tawanan syaitan dan tawanan syahwatnya. Dan ini subhanallah terjadi. Wa idza al qalbu taraqathu al afatu min kulli janibin bihasbi quyudihi dan jika hati sudah diterbelenggu, dia tidak bisa bergerak apa-apa maka berbagai macam kekurangan akan menimpanya berbagai macam penyakit akan menerpanya dan dia tidak bisa bergerak kerana dia terbelenggu dengan syahwat dan syaitannya wa masalul qalbi masalut ta'ir kullama ala ba'uda anil afat perumpamaan hati seperti burung semakin dia terbang tinggi dia semakin jauh dari bahaya-bahaya. Wa kullama nazala istawa istawayathu al-afat maka dia akan mudah terkena dengan penyakit-penyakit atau bahaya-bahaya. Wa aslu hadha kullihi dan akar dari segala ini an-qalb kullama kana ab'ada min Allahhi kanatil afat ilayhi asra. Semakin jiwa semakin jauh dari Allah, semakin hati jauh dari Allah maka penyakit-penyakit semakin cepat untuk menimpanya. Wa kullama qaruba minallah ba'udat anil afat, semakin dia dekat dengan Allah, semakin jauh dari penyakit-penyakit dan mara bahaya. Dan ini subhanallah. Lihatlah bagaimana orang yang sudah terjebak dalam maksiat. Dia menjadi tawanan syahwatnya. Syahwat men, men, men dia tidak bisa dia tidak bisa apa-apa. Syahwatnya ingin nonton dia akan nonton. Syahwatnya ingin bermaksiat dia akan bermaksiat. Dia sudah kecanduan. Jadi dia adalah tawanan syahwatnya. Wali ini hati yang paling sengsara. Kemana-mana dia hanya menjadi tawanan syahwatnya. Dan kita tahu syahwat memerintahkan kepada yang buruk. Kalau dia tidak melakukan kemaksiatan, dia akan merana. Dia merasa tersak, tersakiti. Kenapa dia sudah tawan oleh syahwatnya? Dan betapa banyak orang terjumpa dalam hal ini. Candu, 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 candu. Tidak bisa dia terlepas dari tawanan syahwatnya. Syaitan sudah membelenggunya. Waliyahzubillah. Kita lanjut. Wa min ukubatihah sukutul jahi wal manzilati wal inda Allah wa inda khalqihi. Dan di antara dampak dari maksiat, jatuhlah kedudukan dan manzilah dan kemuliaan pelaku maksiat di sisi Allah. Allah sudah tidak menghargai dia lagi. Jatuh kedudukannya. Demikian juga di sisi makhluk-makhluk Allah. Makhluk-makhluk Allah sudah tidak menghargai dia lagi. Kenapa? Fa inna akramal khalqi indallahi atqahum. Atqahum. Yang paling mulia di sisi Allah di antara makhluk-makhluknya adalah yang paling bertakwa kepada Allah. Wa qarabahu minhu manzilatan atwa'uhum lahu dan yang paling dekat kedudukannya dengan Allah yang paling taat di antara mereka kepada Allah. Wa wa ala qadri ta'atil abdi lahu takunu manzilatu indahu. Sebagaimana kadar ketaatan seorang hamba dengan Allah, di situlah kedudukan dia di sisi Allah. Fa asahu, kalau dia bermaksiat kepada Allah, wa khalafa amrahu, kemudian dia menyelisih perintah Allah, saqata an ainihi, maka dia jatuh di mata Allah. Fa asqatahu min qulubi ibadi, maka dia pun akan dijatuhkan dari mata-mata para hambanya. Maksudnya Ibnu Qayyim menjelaskan. Bukankah Allah berfirman, "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang paling mulia di sisi Allah adalah yang paling bertakwa di antara kalian. Semakin seorang bertakwa, dia semakin dekat dengan Allah. Semakin dekat dengan Allah, semakin mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kapan dia bermaksiat, dia semakin jatuh, semakin jatuh, semakin jatuh. Maka percuma jika seorang sudah jatuh di mata Allah. Meskipun hartanya banyak, meskipun dia tenar, tapi jatuh di mata Allah, di mata Tuhan yang menciptakan, maka tidak ada faedah baginya. Dan lama-lama dia pun akan jatuh di mata masyarakat. Masyarakat tidak akan menghormati dia. Masyarakat akan merendahkan dia. Kenapa? Dia terjerumus dalam bergelimang dalam kemaksiatan. Apa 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 artinya hidup ini kalau ternyata kita hina di hadapan Allah? Ibu Bungdirahmatillah Subhanahu wa taala. Apa artinya hidup ini? Apa artinya kemewahan yang kita miliki kalau kita hina di hadapan Allah? Apa artinya apa artinya orang-orang hormat sama kita kalau ternyata kita hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Apa Artinya kita memiliki pegawai yang banyak kalau kita hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apa artinya kecantikan yang kita miliki kalau ternyata kita hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Oleh karenanya seorang jangan menjatuhkan dirinya di hadapan Allah. Kita bisa saja memandang orang, saya saya akan renungkan, misalnya ada seorang. Kita lihat dia rendah, ya. Dari sisi ekonomi rendah, tapi ternyata dia dekat dengan Allah. Kenapa dia suka dia bertakwa kepada Allah. Dia suka sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dari sisi ekonomi, mobilnya jelek, mungkin tidak punya mobil, rumahnya reot, kemudian motornya rusak-rusak. Kita pandang namanya manusia pandang dari sisi dunia ya, orang rendah. Tapi ternyata dia sangat mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Dia suka sujud kepada Allah. Maka urusan kemuliaan Allah yang lebih tahu. Ya. Allah yang lebih lebih tahu. Maka jangan pernah kita merasa diri kita tinggi. Sementara ketakuan kita masih terus bermasalah. Enggak usah jauh-jauh. Kita misalnya kita punya pembantu lah. Pembantu mungkin depan kita dia hina, mungkin dia agak bodoh, mungkin dia agak enggak ngerti-ngerti dibilangin A dia pahamnya B. Tapi lihat bagaimana ketakuan dia. Dia salat lima waktu. Dia gajinya 100% dia kirim untuk orang tuanya. Yang belum belum, belum bisa kita lakukan. Terus kita masih merasa lebih mulia daripada dia. Mungkin si ekonomi jelas kita yang mulia daripada dia, kita yang gaji dia. Tapi belum tentu kita lebih baik daripada daripada dia. Oleh kerana percuma saya katakan, seorang cantik, jelita, punya barang-barang mewah, mulia, punya anak buah yang banyak, dihormati oleh semua orang. Jadi buah bibir banyak, tapi ternyata dia hina di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tidak mungkin seorang mulia di hadapan, di hadapan Allah kecuali dengan ketakwaan. Tidak mungkin orang dekat dengan Allah kecuali dengan ketakwaan. Maka masing-masing kita Berusaha untuk bertakwa. Program diri kita, bosnya waktu kita untuk kita gunakan takwa kepada Allah. Harus ada waktu kita baca Quran, sisihkan waktu. Harus ada waktu kita berzikir, subhanallah, alhamdulillah, wala ilallah, astagfirullah. Harus ada waktu. Jangan waktu-waktu berlalu, enggak ada Quran kita baca. enggak ada zikir yang kita ucapkan. enggak ada kajian yang kita dengarkan. Bagaimana kita mulia di hadapan Allah sementara kita seperti itu. Baik, kita lanjut lagi halaman 41. Di bagian terakhir. Wa min uqubatiha dan di antara dampak dari maksiat annaha tamhaqu barakatal umur. Bahwasanya maksiat itu menghilangkan keberkahan umur. Wa barakatal rizq dan menghilangkan keberkahan rezeki. Wa barakatal ilm dan menghilangkan keberkahan ilmi. Wa barakatal amal dan menghilangkan keberkahan amal. Wa barakat ta'ah dan menghilangkan keberkahan ketaatan. Subhanallah. Mengerikan keberkahan. Dia punya umur tidak ada berkahnya. Dia punya rezeki tidak ada berkahnya. Dia berilmu tidak ada berkahnya. Dia beramal tidak ada berkahnya. Dia taat ketaatan tersebut nihil sirna. Wabil jumlah jumla tamhaqu barakata din wa dunya. Secara umum maksiat itu menghilangkan keberkahan agama dan keberkahan dunia. Fala tajidu fala tajidu aqalla barakatin fi umrihi wa dinihi wa dunyahu mimman asalla. Maka kau tidak akan mendapati yang lebih rendah keberkahan dalam umur agama dan dunianya dari orang yang bermaksiat. Orang bermaksiat yang paling rendah keberkahannya. Wa ma muhiqatil barakatu min al-ard ila bima'asil khalqi. Sudah kita bahas sebelumnya, tidaklah keberkahan dunia dihilangkan kecuali akibat maksiat yang dilakukan oleh para pelaku maksiat. Allah berfirman, walau anna ahlal qura'amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Seandainya penghuni penduduk negeri, suatu penduduk negeri beriman dan bertakwa, sungguh kami akan bukakan bagi mereka keberkahan dari langit dan bumi ya. Kemudian beliau berkata di setelah menyebutkan hadis, "Wa laisat sa'atu rizqi wal amali bikasratihi." Bukanlah lapangnya uh, bagusnya rizki dan amal dengan banyaknya rizki dan amal tersebut. walatul la tulul umri bikasrati syuhuri." Bukanlah panjangnya umur dengan banyaknya bulan-bulan yang dilewati, wal aqwam dan tahun-tahun dilewati. Walakin sa'atu rizqi wal umri bil barakati fihi. Tetapi kelapangan rizki dan umur adalah jika diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini poin yang penting yang perlu kita renungkan terutama dalam poin barakatil ilmi, keberkahan ilmu. Ibu, -ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara ibu mungkin ada para talibatul ilmi, para penuntut ilmu. Kita lihat kenyataan yang ada, ada sebagian orang yang mungkin punya ilmu, mungkin luas, mungkin nahunya bagus, sorofnya bagus, hafalannya banyak, tapi tidak ada keberkahan dalam ilmunya. Kenapa? Dia pasti melakukan kemaksiatan. Sehingga ilmu yang dia miliki hanya untuk menampilkan kesombongan yang dia tersimpan dalam hatinya. Hanya bikin keributan di antara kaum muslimin. Hanya digunakan ilmunya untuk merendahkan orang lain. Ya. Ilmunya menjadikan dia ujub dan gurur, dia terpedaya. Ya. Ini contoh keberkahan dicabut dari ilmu yang dimiliki. Dia punya ilmu, tapi tidak berkah. Adakah orang seperti itu? Banyak. Apalagi di dunia maya, kita lihat, kasihan orang ini ilmu banyak, tapi seperti ini. Kasihan. Ilmu yang dia miliki tidak membuat dia beramal soleh. Hanya sekedar teori yang akan menjadi beban bagi dia hari kiamat kelak. Karena dia akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang ilmunya. Apa yang dia amalkan dari ilmu yang tersebut. Dia tidak beramal. Kenapa? Ilmunya tidak berkah. Kenapa tidak berkah ilmunya? Karena dia tukang maksiat. Maka ini jadi renungan bagi kita semua. Kita semua belajar. Kita tinggal di kompleks. Masya Allah kompleks ilmu. Tapi apakah ilmu yang kita pelajari berkah? Itu jadi pertanyaan kita. Kalau kita isi dengan maksiat, pasti tidak berkah. Dan sudah banyak contoh. Ilmu yang dimiliki seorang hanya membuat dia semakin semakin binasa. Semakin dia dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bikin keributan sana-sini. Bikin masalah sana-sini. Kesombongan yang memecah belah umat. Waliyahudzubillah. Egoisnya menjadikan ribut di sana-sini. Ya. ilmunya tidak berkah. Kalau ditanya hafal hafal ini hafal ini hafal anu hafal ini hafal anu enggak ada faedah ilmunya. Kenapa di balik itu pasti dia melakukan maksiat yang mungkin tidak kelihatan oleh banyak orang. Berkahnya hilang. Demikian juga rizki. rizki. seorang rizki kalau berkahnya hilang percuma. Ini banyak itu banyak tapi enggak ada. Enggak ada berkahnya. Umur panjang juga tapi kalau enggak ada berkahnya percuma. Bangga umur sampai 80 tahun, bangga umur sampai sekian puluh tahun, percuma. Yang jadi patokan bukan masalah panjang umurmu, tapi bagaimana kualitas umur yang kau miliki. Saya sering sampaikan bagaimana Sa'ad bin Mu'ath radhiyallahu ta'ala anhu yang masuk Islam cuma sekitar tujuh atau enam tahun. Masuk Islam kira-kira tahun dua belas kenabian sebelum hijrah, kemudian wafat pada tahun lima hijriah. Umur Islam dia cuma enam tahun atau tujuh tahun. Tapi ketika dia meninggal, maka Rasulullah SAW berkata, Ihtazza arshur rahman bimauti Sa'ad. Arsh Allah bergetar karena wafatnya Sa'ad bin Mu'ad. Kenapa umurnya berkualitas? Umurnya berkualitas. Maka percuma seorang umurnya panjang tapi ternyata tidak berkualitas. Kenapa? Keberkahan telah dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Di antara hukuman maksiat, dia halaman 42 di bagian bawah. Wa min uqubatiha annaha tujarri'u 'alal 'abdi man lam yakun yatajarru 'alaihi. Maksiat membuat sebagian orang berani kepada dia, yang sebelumnya orang-orang tersebut tidak berani sama dia. Maksiat membuat sebagian orang berani kepadanya, kepada pelaku maksiat yang sebelumnya orang-orang tersebut tidak berani kepadanya. Qala ba'du salaf, sebagian salaf berkata, "Inni la sungguhnya aku bermaksiat kepada Allah." Fa'arifu dzalika fi khuluqi imraati wa dabbati, maka aku lihat dampaknya pada akhlak istriku dan akhlak tungganganku. Artinya apa istrinya tadinya taat, kemudian menjadi tidak taat tunggangan yang tadinya patuh kalau diarahkan ternyata tunggangannya tidak tidak patuh dia rasa ini maksiat yang dia lakukan ini istrinya dan tunggangan yang tadinya taat kepada dia tidak taat lagi mulai berani sama sama dia wa kadzalika yajtari alaihi awli'ul amr bil maka kita dapati sebagian orang yang tadinya bahkan penguasa segan sama dia penguasa tidak segan lagi berani menghukumnya dan yang lainnya allatiin adalu fiiha aqamu alaihi hududallah wa tashari alaihi nafsuhu fa tata'assadu alaihi wa tasta'sibu alaihi fa law aradaha li khairin lam tutawi'hu wa lam tanqat lahu wa tasuquhu ila ma fihi halakuhu sya'a am aba wa dhalika anna ta'ata hisnur rabbi tawaraka wa ala alladhi man dakhalahu kana min al aminin dia mengatakan lihatlah auliaul amr ya uh, berani melakukan memberi hukuman kepadanya yang jika mereka adil maka dia akan menegakkan hukum-hukum Allah kepada orang tersebut. Yang tadinya mungkin segan, ya, yang tadinya mungkin dia tidak bermaksiat. Ketika bermaksiat mungkin ketangkap akhirnya dihukum gara-gara maksiat yang dia lakukan. Kemudian jiwanya juga berani kepadanya, menjadi sulit baginya. Jiwa nafsunya yang tadinya dia ngal, nafsunya kalah sama dia, mau macam-macam menonton dia larang, akhirnya nafsunya tidak tidak berkutik, sekarang nafsunya mulai berani. Kenapa dia sudah mulai bermaksiat, menjadi sulit baginya. Kalau dia pingin jiwanya untuk kebaikan, nafsunya tidak mau. Ayo kita ke masjid, jiwanya enggak mau. Ayo baca Quran, enggak mau, enggak mau, enggak mau. Mulai berani sama dia. Jangankan orang jauh, hatinya saja mulai berani sama sama dia. Bahkan dia, di yang digeret, ayo kita nonton Korea. <coughs> nonton Korea. Asyik ini nonton berita ini berita anu, gibah namimah. Ya. Jiwanya tidak tunduk lagi kepada dia. Hal ini kenapa? karena ketaatan merupakan benteng dari Allah Subhanahu wa taala siapa yang masuk dalamnya maka dia akan aman yang keluar dari benteng Allah maka tidak tidak aman Taib ibu ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita lanjut ya uh, 45 lihat halaman 45 wa min uqubati di tengah-tengah wa min uqubati di antara dampak dari maksiat anaha madadun minal insan yamuddu bihi aduwahu alaihi Sungguhnya maksiat yang dilakukan oleh seorang adalah senjata pertolongan yang dia berikan kepada musuhnya untuk menyerangnya. Saya ulangi, sungguhnya maksiat annaha madadun minal insan yamuddu bihi aduwahu alaihi. Maksiat itu ibarat kekuatan atau pertolongan yang dia berikan kepada musuhnya untuk menyerangnya. Jadi dia memberikan senjata kepada musuhnya untuk menyerang dia wal maksud maksudnya apa anna dzunuba wal ma'asiya silahun wa madadun yamuddu bihal abdu adaahu sungguhnya kemaksiatan dan dosa-dosa merupakan senjata dan pertolongan yang hamba seorang hamba berikan kepada musuh-musuhnya wa yu'inum biha ala nafsi sehingga musuh-musuhnya semakin bisa menyerang dia sendiri fa yuqatilunahu bisilahi akhirnya mereka menyerang dia dengan senjata yang dia berikan kepada musuhnya wa yakunu ma'ahum ala nafsihi wa hadza ghayatul jahli dan akhirnya senjata tersebut berada bersama musuhnya untuk menyerang dirinya sendiri dan ini merupakan puncak kebodohan seorang penyair berkata mayabulugul aada umin jahilin mayabulugul jahil min nafsihi musuh tidak akan bisa sampai ya uh, kepada seorang jahil seperti keburukan yang menimpa jahil dari dirinya sendiri artinya musuh bisa menimbulkan kemunduratan kepada seorang jahil tapi masih kalah dengan kemudaratan yang ditimbulkan oleh si jahil itu sendiri. Maksudnya apa? Hidup ini terkadang kita tidak tidak selalu nyaman, terkadang ada musuh-musuh yang tidak suka dengan kita, yang tidak suka dengan agama kita, yang tidak suka dengan harta kita. Kalau kita bermaksiat, maka seakan-akan kita memberikan kuoten kepada dia untuk menjatuhkan kita, untuk merendahkan kita. Semakin kita bermaksiat, kita semakin keluar dari lindungan Allah dan kita semakin memberikan pertolongan kepada mereka untuk menyerang kita. Dan itu benar. Semakin seorang jauh dari ketaatan kepada Allah, dia semakin semakin merasa diserang, semakin jauh dari pertolongan Allah dan musuhnya semakin mudah untuk menyerangnya. Makanya ketika Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengirim pasukannya, maka Umar memberi nasihat, "Jangan kalian bilang kita muslimun mereka kafir, kita pasti menang." Oh, mereka kafir kita muslim pasti menang. Kata Umar yang makna perkataan dia, "Kalian itu menang karena ketaatan kepada Allah. Kalau kalian bermaksiat, maka kalian sama mereka sama saja." dan kalian bakalan kalah karena jumlah mereka lebih apa? Lebih lebih banyak. Maka dalam hidup ini banyak hal-hal yang mungkin musuh kita, orang tidak suka dengan kita. Maka jagalah diri kita dengan ketaatan kepada Allah. Semakin kita bermaksiat, kita semakin beri senjata kepada musuh-musuh untuk menyerang kita dan ternyata kita kalah gara-gara senjata yang kita berikan kepada musuh-musuh kita. Taib uh, di antaranya terakhir ini Wa min ukubatiha annaha tuzilu ni'am al ni wa taqtu an-ni'am al-wasila al-hasil wa taqtu al-wasil fa inna ni'am Allah ma fi mawjuduha bi mithli ta'atihi wa mafquduha bi mithli ta'atihi fa inna ma indahu la yunalu illa bi ta'atihi ini makna yang sudah kita jelaskan sebelumnya sebagai penguat di antara hukuman maksiat bahwasanya maksiat menghilangkan nikmat yang sedang ada yang sedang kita rasakan dan memutuskan nikmat yang harusnya langgeng berlanjut yang sekarang kita hilangkan yang harusnya langgeng kita putuskan maka akhirnya menghilangkan yang sedang kita rasakan dan memotong yang akan berlanjut untuk kita dapatkan kenapa karena nikmat Allah ya tidak bisa dijaga seperti sebagaimana penjagaan dengan taat kepadanya dan tidak bisa dihilangkan dengan cepat seperti ya kalau uh, kalau apa namanya Uh, dan bisa dikembalikan tidak cepat dikembalikan seperti kata. Kalau ada nikmat yang hilang, kalau ingin kembalikan segera taat akan mudah kembali. Fa inna ma indahu bi taatihi karena uh, apa yang ada di sisi Allah tidaklah diraih kecuali dengan taat kepadanya. Jadi mulai mengatakan kalau ingin jaga nikmat taat. Kalau nikmat kita rasakan sudah hilang, segera kembali kepada Allah, dia akan segera mudah mah? kembali. Siapa bermaksiat nikmat yang kita rasakan sekarang hilang dan nikmat yang harusnya berkesinambungan pun yang akan datang terhalangi. Itu musibah Kamu kalau tidak bermaksiat harusnya ada nikmat-nikmat yang lain yang datang. Tapi ketika kamu bermaksiat, nikmat yang sekarang kamu buang, nikmat yang mau datang tidak jadi. Nikmat yang mau datang tidak tidak jadi. Kita kalau keluarga ini, keluarga ini ribut, suami istri ribut melulu. Nikmat yang ada kebahagiaan hilang, yang harusnya ada yang lain yang mau datang enggak jadi. Ya, kenapa? Karena kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka seorang memikirkan hal ini agar dia tidak bermaksiat. Ketahuilah nikmat yang kau rasakan sekarang ini. Kalau kau bermaksiat, hilang. Dan sungguhnya ada nikmat-nikmat lain yang Allah siapkan untukmu tidak jadi datang gara-gara kau bermaksiat. taala Bishawwab demikian saja. Wabilaitofirdas.